Борон замандар йөрәк үрәтник һайыскан дисәтник сак табылган ти. Бер тайыш табан айыу. Уның койрыгы төлке койрыгы кебек үк озын да интәс тә булып, рөбәеп торыр булган ти. Айыу бал яаткан балһыҙ яшәйлә алмаган гел генә бал ашауҙы уйлагандар йөрөгән бал ҡорттары мызлап торган ағас ҡыуышын күрҙеме, айыуҙың шатлығы эсенә һыймай башлай икән. Ул аушаңлап ағас башына менә лә умартаны пыр туҙҙырып балашырға тотона икән. Бал ҡорттары айыуҙы һырып алалар да сағырға маташалар. Әммә булдыра алмайҙар. Сөнки айыуҙың йөнө оҙон, ә бал ҡорттарының ҡаяуҙары ҡып-ҡыҫҡа. Улар айыуҙың тәненә яҡынлашырға тырышып йөн араһына инәләр ҙә шунда сырмалып бөтәләр. Ә айыуға шул ғына кәрәк тә. Ул ағастан төшә һала ла, ерҙә аунай башлай, йөн араһында буталып ҡалған бал ҡорттары иҙеләләр ҙә бөтәләр. Улай ҙа булмаһа, һыуға барып, бер сумып ала ти. Был бал ҡорттары шунда сыланып ҡойолоп төшәләр. Шунан һуң айыу йәнә ағас башына менеп китеп, солоҡтағы бал бөткәнсе үҙенең эсе күпкәнсе һыйлана икән ти. Бер ваҡыт урманға утын алырға бер кеше килгән икән. Ипләберәк ҡараһа, ағас башында бал ашап ултырған айыуҙы күреп ҡалған. Үҙе бал ашай ти айыу. Ә йөтәҫ оҙон ҡойроғо менән бал ҡорттарын ҡыуа икән ти. Һин тайыштабан ҡорттарҙы ҡырып әҙер балды ашап йөрөйһөң икән, әле муйыныңды өҙмәһәмме, бына күр ҙә тор, тип теге кеше ағас башына менеп киткән ул айыуға ҡарап балдаһын һелтәгән. Әммә балта айыуҙың муйынына түгел, ә ҡойроғона тап килеп, уны сабып өҙгән. Шулай итеп тайыштабан айыу оҙон йөнтәҫ, ҡойроғо менән бөтөнләйгә хушлашҡан, айыу ағастан төшкәндә башын түбән баҫып, урман араһына инеп юғалған. Шунан бирле айыулар сонто ҡойроҡло булып ҡалғандар ти. Теге кеше солоҡто яҡшылап ҡарап, йүнәтеп сыҡҡан кәрәҙҙәрҙе үҙ урынына ҡуйған да ҡайтып киткән бал ҡорттары быны күреп башта ғәжәпләнгәндәр. Улар инә ҡорттан: «Ниңә был кеше беҙҙең балыбыҙҙы ашап бөтөрөп китмән икән?» тип һорағандар. Инә ҡорт ни тип яуап ҡайтарырға белмәгән. Шулай ҙа ул бал ҡорттарына: «Барығыҙ, осоп етегеҙ ҙә ул кешенән беҙҙең балыбыҙҙы ниңә ашамауын һорағыҙ», тигән. Ти. Бал ҡорттары теге кешене ҡыуып етеп һорағас, ул: «Әгәр мин балығыҙҙы ашаған булһам, үҙегеҙгә ҡыш ашауға нимә ҡалыр ине? Һеҙ ҙә астан үлер инегеҙ йәрөнгә, мин дә балһыҙ ҡалыр инем», тип яуап биргән. Ти. Бал ҡорттары солоҡҡа әйләнеп ҡайтҡандар ҙа инә ҡортҡа теге кешенең һүҙҙәрен әйтеп биргәндәр. Шул саҡта инә ҡорт кәңәшкә бөтә ҡорттарҙы йыйған бал ҡорттары ул кешегә күмәкләп барырға ла үҙҙәрен айыуҙан һаҡлауын һорарға тип кәнәр иткәндәр. Ти. Ҡорттар ауылға теге кеше янына барып: «Беҙҙе яуыз айыуҙан ҡотҡара күр, үҙ эргәңә ал, ә беҙ һиңә бының өсөн рәхмәт әйтербеҙ», тигәндәр ти. «Яҡшы, мин һеҙгә бик һәйбәт итеп умарта эшләрмен, һеҙ шунда йәшәрһегеҙ, бал йыйырһығыҙ», тип яуап биргән. Ти. Кеше шул көндән бирле бал ҡорттары кешеләрҙе бал менән һыйлай башлаған ти.